Trzeba przygotować miejsce do kadrowania. No ja. Coś tam widać. Oberschlesien ist mein liebes Heim. Witam Was, Rostomili. Dzisiaj się pogodomy w Łobanach. W Łobanach w powiecie mikołowskim. A z kuli tego, że prosił mojego kamrata Adama Biedy, co by on połosprawił trochę, bo to jest jednak specjalista. Witaj Sebastian, witajcie widzowie. Będzie dużo cuków, będzie dużo różnych takich słówek ciekawych, więc będziemy to tu wszystko objaśniać, co tutaj jeździ, kaj jeździ, po co jeździ i różne takie rozmaite tematy, więc oglądajcie. Ja. Słuchajcie, teraz my są w Mikołowie, Nikolaj kiedyś, bo w 1856 roku dotarła tu bana, glajzy wybudowano, które tu mamy, Bahnhof wybudowano, który stał genau tutaj, mało wiele tutaj kaje dzisiaj nowy Bahnhof. Spłonął w 1945 roku podczas najazdu Sowietów tutaj, jak tu przyszli, to znamy historię. Postawiono nieskorzej taki barak drzewiany, potem murowany. W 1993 roku wybudowano ten Bahnhof, który mamy tutaj do dzisiaj, no ale on już nie funguje. W 2011 roku, z tego co pamiętam, zawarto kasę, a w 2013 nawet poczekalnia. No i nie ma nic, no to tak trochę, no nie bardzo takie, no Mikołów, stare miasto, a Bahnhof nie funguje. A to co tam mamy dali, to chyba nie ma Bahnhof, nie? Nie, to jest z tego co ja wiem ekspedycja towarowa, było to ekspedycja towarowa. Tam stamtąd właśnie odprawiano cugi z różnymi takimi towarami. Kiedyś tutaj dużo tego było włożonego, nie to co dzisiaj. No i było to potrzebne i tym są tutaj takie właśnie stare zabudowania. No, bo ja kiedyś myślał, że to jest ten stary Bahnhof, a potem jak się rychtował do tego filmu, to że przeczytał, że już tego starego Bahnhofa nie ma. Co jeszcze chcę powiedzieć, w tym 1856 roku to naprawdę to było dość wcześnie, jeśli się rozchodziło bany, to jedno ze pierwszych na Górnym Śląsku. To było połączenie z Łożeszem, a 2 lata nie skorzej z Ligotą dzisiaj do Katowic się należy Ligota. Co jeszcze więcej? Całko linia według dzisiejszych standardów ma 67 km i zaczyna się w Ligocie, tak jak ktoś powiedział, a kończy w Nędzy, bo tam się łączy z Inkstą linią i temu jest jako takie miejsce graniczne, jako stacja Nędza jest podano. No i mamy tutaj prosty taki dworzec, 2 perony, 1 nastawnia. No fajnie, że to tu zrewitalizowali przez ostatnie lata, trochę to tu tak odżyło. Sumy teraz we wschodnich łaziskach, za nami Bahnhof z przełomu XIX i XX stulecia, zawarty w 2001 roku. Linio z 1865 roku. Funguje to dalej jak to jest? Aktualnie z tego co ja wiem, tutaj normalne cugi osobowe na razie nie stawają. Jeżdżą tu na towarowe, no i przejeżdżają cugi ekspresowe do Wiednia i do Pragi, z tego co ja wiem. No ale są plany, co by tutaj ruch osobowy nazad przywrócić. No ja zwiększuję ku temu, bo dojazd do samych Tychów to jest chwila, moment. Jak to jest, żeby łaziska nie były skomunikowane z Tychami, żeby Mikołów nie był skomunikowany z Tychami, a to jest fest blisko, prawda? Już bez chwila to tu było, jak był remont w Mikołowie. Kwiecień, maj i przyznam się, ja wtedy skorzystał tutaj z tego przejazdu i przejazd stąd do Tychów zajął 8 minut. 8 minut, autobusem stąd do Tychów jedzie się z przesiadką 50 minut około. Genau. Ja.
Całka linia ma 17 km, zaczyna się w Tychach, a kończy w Jaśkowicach. Przebieg jest dość ciekawy, praktycznie nie ma w ogóle żadnych winkli. Ta linia jest praktycznie prosto. Jedyny winkiel jest za Łożyszem, zaraz przed samymi Jaśkowicami, a tak całka linia jest prosto. No co my tu mamy? Mamy dwie nastawnie, mamy bocznica do elektro i do huty, a w tym miejscu za maszyną była bocznica do Gruby Waleska, o czym my właśnie na temat... Kiedyś że godą na kanale, kto chce, no to wtedy może zobaczyć. Ja to tam pisał wtedy. A teraz mamy szczęście, bo akurat cud jedzie. Znajdujemy się teraz na werku, czyli na princoku. Niektórzy podają, że princok i werk to jest coś większego, no ale nikt mi nie wytłumaczył, jaka jest różnica. I była tu kiedyś szczela bańsko, Princen Grube, nie skorzy kopanina, od 1865 roku. Tu widzimy schody, nie ma już większych żadnych pozostałości. Jest to 10 km linii 169 między Tychami a Łożyszem. Dworzec Banchow Kajsik był w tym miejscu, no teraz jest to wszystko przysute śniegiem, no nie widać tego. No może się uda jakieś bildy znaleźć, to będziemy wciepować. A kiedy zbulili ten Banchow? No jakoś z tego co wiem w okolicach pod koniec lata 90. jakoś tak, końcówka lat 90. Aha. I do wtedy tu jeździł normalnie cuk Zatrzymywały pasażerski. się cugi głównie, co tutaj jeździli arbajty na werk, do huty i do tych zakładów. No i wśród jeszcze właśnie Gruba, Princen Grube, który już nie ma, bo to wszystko dzisiejsza Gruba Bolesa Śmiały wchłonęła, a jeżdżą tu dali towarowe cugi. Są my teraz we górnych łaziskach na Bańskiej Szczeli. No Banchowa już tu nie ma, no ale ta linia bańsko to jest 1856 rok. No bo ze Mikołowa, ze Nikolaj do Łożeszow to właśnie tutaj bez łaziska chodziła ta linia. I na przełomie XIX i XX stulecia stanął tutaj Banchow. Tu po mojej prawej zajcie był Banchow i do lat 80. on stał. W 1986 roku wybudowano nowy Banchow, który zbulono w 2015 roku i teraz już tu mamy pusty plac. Te place niedawno były wyremontowane, a co jeszcze warto się wspomnieć, to zawdy była szczela, to był Banchow mokrał. Do lat 50. XX stulecia. Czemu? No, bez to, że te place przynależały do mokrego. Tam mamy Ameryka po lewej zajcie i dalej mamy mokre, które dzisiaj przynależy do Mikołowa. Jakże się dowiedział, Ameryka, która dzisiaj jest tu we górnych łaziskach, przynależy do parafii rzymskokatolickiej we Mokrym. To jest ta pozostałość tego, czyli tu była granica, jak nie mam, tutaj te glajzy są pomiędzy Mokrym a Oberlazisk górnymi łaziskami. Właśnie ta nazwa Mokry mnie zastanawiała, no bo właśnie ja nie umiał tego nikaj znosić. O co tu chodziło z tym Mokrym, nie? Bo się zawsze wydawało, że to je tam dali. Ja też myślę, że to Kajś było Czaślina, ale Kaj! No Kaj, no. to... Jak tu jest w sumie centrum miasta, nie? No ale tutaj mamy dość prosto, stacja 13 km, jeden peron, jedna glajza. Prosty dworzec, nic tutaj za dużo. Nie ma wsiąść, wysiąść i tyle. No. A to jak tu jedna i druga zajta, to kajzie mijanka. Mijanka je na bradzie, a o tym będziemy za chwilę gadać. Bo tam też był ten temat taki dość zawiły z tą mijanką, ale to będziemy już na miejscu. Dotarliśmy do rzeczonej brady, łaziska górne Brada. Kiedyś
szczela się mianowała Brade Grube, no bo Brade Grube, gruba brada była tam troszkę dali. I o ekstra tajlik kiedyś o tym robił, to się tam kuknijcie, o łaziskach je, nie wiem, ze 5 tajlików chyba, no i zaś mamy tajlik między innymi łaziskach. O Mikołowie też żech robił tajlik, to już ponad rok do zadku. O Orzeszu kajbydymy, że robił tajlik. Do tego wszystkiego was proszę, co byście tam kuknęli, jeśli jeszcze żeście nie widzieli tych tajlików. Swoją drogą dostać się tutaj o tej porze roku to też jest trochę poświęcenie. Więc widzowie, oglądajcie, polecam. Linia znajduje się na 15 km. Znajdował się tam kiedyś Bahnhof, wyburzony w 2019 roku. No wyburzony, no jako że on był już w dość kiepskim stanie, no tam z tego co wiem, tam kiedyś normalnie były mieszkania na wierzchu, no potem to jakoś się opustoszało. Mijanki tutaj kiedyś nie było, znaczy była jakoś, nie wiem, w latach, no w XX wieku tutaj powstała, potem ją rozmontowali, była na jedna glajza i teraz przy okazji remontu tego sztela tutaj właśnie ją nazad odbudowali, dzięki temu przepustowość cugów jest trochę większa, bo może sobie przyjechać jeden, tu może przyjechać z drugiej strony drugi i się bez problemu minąć, a nie jak wcześniej, że albo w Orzeszu, albo w Mikołowie. Więc to jest takie ułatwienie. Witajcie jeszcze raz, tym razem za kadru. Tutaj ze studia dogrywam parę rzeczy, o których nie wspomnieliśmy wtedy na filmie, jako że było dużo śniega, a też dzień jest krótki i no ciężko było po prostu pokazać te rzeczy na żywo. Więc dogrywam to tutaj teraz ode mnie i pokażę wam na mapie parę takich ciekawostek kolejowych z powiatu. Też w miarę sprawnie, żeby nie zająć wiele czasu, tak więc lecimy. Pierwsze takie miejsce znajduje się na granicy Łazisk i Wyr, okolice byłej Gruby Waleska, dzisiejszy Pekin tak zwany, bo tutaj, kiedy ta Gruba była czynna, znajdowała się trasa wąskotorówki, kiero tu nawet, jak tu se to porównamy, kiero tutaj widać, to jest mapa z początku lat 60. Tu mam takie, że se mogę przemieniać. Tutaj to nawet widać, tu jest hołda Waleska, to jest droga na Mikołów, Kobiór Mikołów. Tu się teraz w ogóle chyba impost wybudował, czy jakoś tak. No ale w tym miejscu, o, tak jak na przykład te pole tu idzie, o, tutaj normalnie są jakieś były glajzy, które ciągły się aż daleko tutaj do Wyr. O, tutaj była chyba odkrywka o nazwie Kasia 3 i w tym miejscu właśnie ta trasa no, miała swój koniec. Tutaj był wywożony urobek stąd. No, ja tu żadnych buildów stąd nie mam, no ale na szczęście udało mi się mieć dostęp do tych map i no można właśnie dowiedzieć się takich różnych ciekawostek, o których no mało w to wie dzisiaj. A jak sobie tu na przykład wejrzymy na takie fajne rzeczy jak Street View, to mniej więcej znajdowało się to w tym miejscu. Tak jak tu jest to przeorane, tak jak te pole tutaj, to mniej więcej w tym miejscu znajdowały się glajzy, które tam leciały w stronę średnich. No, żaden raczej by nie powiedział, że coś ich tutaj w ogóle jakieś było, no ale mapy nie kłamią, no. I wszystko tutaj widać gołym okiem. Jakby ktoś pytał, to tu właśnie korzystam z geoportalu. Taka fajna stronka, tu są różne mapy źródłowe, nowe, stare, zdjęcia satelitarne i można se oglądać i zwiedzać. Tak więc lecimy dalej. Przenosimy się teraz na drugą stronę miasta, już w zasadzie na granicę Łazisk i Mikołowa. Tu jak wiemy była odkrywka wapienia, tak zwane wapienniki, no i jakoś to musieli przewozić ten cały urobek. Znajdowała się tutaj linia, raczej wąskotorowo, od samego tutaj wyrobiska, aż do zakładu. Jedyne co do dzisiaj tutaj się zachowało, bo to jest miejsce, po którym można poznać, to jest nasyp, który tutaj widzimy. To jest Wiślanka, tu jest Mikołów, tutaj są Łaziska i jak sobie jedziecie, to i się dobrze przyjrzycie, to jest taki nasyp po lewej i po prawej stronie. To jest właśnie pozostałość po
moście, który tutaj kiedyś był. Raczej jeszcze za czasów jak droga nie była taka jak teraz i tędy chciały cugi też jeździć. Tu jak się już dali, popatrzymy, tu już też są pola, no jedynie właśnie te piece z wapiennik zostały. W Bujakowie chyba z tego co kojarzę jest ich 8, tak więc fajnie, że to tutaj się zachowało i że można komuś tutaj jeszcze powiedzieć, że kiedyś tak to wyglądało. Ostatnim miejscem, o którym chcę wam dzisiaj opowiedzieć, jest Brada, a właściwie już to jest teren Łożyszo, no ale znajduje się to w lesie na Bradzie, bo jak mogę wam powiedzieć, no tutaj no też coś było, a dokładnie jedziecie od Łazisk przez Brada, a tutaj do Orzeszo, jak się dobrze przyjrzycie, tu jest takie zabudowanie, o, jest tu se taki budynek z takim wjazdem, z taką bramą i kto się trochę zna na tematyce cugów, ten może poznać, że coś ich tu jeździło. No i macie recht. Tutaj znajduje się brama. W tym miejscu glajzy przecinały droga w stronę Łożyszo. Tutaj korzystając z bazy kolejowej, taka fajna stronka, został poczyniony taki build pozostałości miejsca, w którym były kiedyś ułożone glajzy. Na mapie to wygląda mniej więcej tak. Tu jest ta brama i ten wjazd, tak jak wam pokazywał. A tu jest droga, którą się jedzie w stronę Bujakowa. Tak oboczna droga. I to jest teren, tu jest chyba teraz z tego co wiem szyb wentylacyjny. No, ten teren jest tu do dzisiaj. Te glajzy ciągły się praktycznie aż pod przystanek na Bradzie, przystanek osobowy, taka ciekawostka. No nie do końca, bo on jest tu, no ale w te rejony, bo tutaj jak widać też były takie tereny z odkrywkami. Też ja o tym nie wiedział, miałem pewne podejrzenia, no ale jak właśnie ujrzałem tutaj te zdjęcia i zaznaczone to tutaj na mapie, no to byłem już praktycznie pewny, że coś takiego, o tutaj to widać właśnie zaznaczone, że to richtig jest teren kolejowy. No, to tak mniej więcej pokrótce ja wam to tu opowiedział, co chciałem wam powiedzieć. No i lecimy dalej z odcinkiem. Trzeba przygotować miejsce do kadrowania. No ja. Coś tam widać. Dotarliśmy do Łożeszo. Kaj mamy endemit na skala europejsko, a mono i światowa. Tak za fest nie widać, no ale robił żech co żech mógł. Odgarnął żech, to było wszystko zasute śniegiem dawno, takiej zimy nie było. Tu mamy glajzy, krzyżówka, glajzy skrzyżowane pod kątem prostym 90 stopni. Kaj to było we Jaśkowicach od 1884 roku. Fungowało do 2001 roku, a w 2010 zlikwidowano tamte glajzy, ta krzyżówka, a w 2019 przeniesiono tu jako zabytek przed Łożeski. A przyjeżdżajcie tutaj, bo takiego czegoś nikaj nie znajdziecie, chyba na Śląsku jedyne. Są w Jaśkowicach, w miejscu dość takim ważnym na mapie każdej osoby, która się interesuje cugami. Posterunek osłonny Olszynka. Jest to jedno z dwóch miejsc w Polsce, w którym glajzy krzyżowały się pod kątem prostym. I tak jak na poprzedniej kadrze było to pokazane same glajzy, to tu my są grzecznie w tym miejscu, kaj się to znajdowało. Teraz niestety po remoncie linii Stychów do Jaśkowic cały teren poszedł w dół, więc jest różnica trochę wysokości, no ale słupy i tutaj te miejsce idealnie pokazuje, że to tutaj kiedyś było. Najprawdopodobniej ten dom to była oryginalna pierwsza zabudowa kolejowa. Skąd sterowano właśnie przejazdem tutaj. No. Bo ewidentnie widać, jest to taki budynek typowo kolejowy z lekkim spadzistym dachem, taki mały, murowany. Ewidentnie widać, że to było kolejowe, a dopiero potem powstał tutaj ten budynek metalowy.
Są we Łożeszu na Wanhofie. Tam mamy Wasserturm, mamy też tu bunkry przeciwlotnicze i tutaj kończyła się ta linia z Mikołowa w tym 1856 roku. Potem, tak jak żeś powiedział, była przedłużona. Przedłużono aż do Nędzy. I Orzeszów było takim dość ciekawym miastem, jeśli chodzi o cugi, bo stąd można było jechać aż w 4 kierunki. Stąd były 3 linie kolejowe. Była właśnie ta 140 kierunku Rybnika, Raciborza i tam pod granicą czesko. Druga linia 159 w kierunku Jastrzębia i Wodzisławia. I trzecia linia 172 w kierunku Gierałtowic i Gliwic. Tych dwóch linii już nie ma, została jedna ta główna i właśnie Orzeszów jest takim jakby tak spuścizną tego wielkiego tego ruchu kolejowego, który tu kiedyś był. I właśnie cugi do Gliwic jeździły stamtąd, z pierwszego, stąd jeżdżą do Rybnika, a stąd jeździły w kierunku Żor i Jastrzębia. Ja widzę, że tu richtig mamy takich banków nawet właśnie bardziej rozbudowany niż we Mikołowie, bo tu mamy nawet przechody podziemne. One były też remontowane z tego co ja wiem. Pamiętam, że one były jakieś strasznie obskurne, zawarte. Nawet a widzę tak, że tutaj je odmalowali, jest oświetlone, więc nie ma tak strachu tu łazić. Richtig to fajnie wygląda. Ja żył we Felerze, można powiedzieć, że Łożesze miasto to jeden bankowa, to godą kajmy jadymy, a to tu jeden Taka ciekawostka, Orzesze miasto jeszcze wcześniej nazywało się Orzesze Wieś. Orzesze Wieś, Orzesze Wieś, więc niektórzy się nabijają, Orzesze to wiocha, no to Orzesze Wieś, Orzesze no bo miasto. to była kiedyś wieś, kiedy prawa miejskie były lata 50. Lata dopiero. 50. jakoś tak, no. No ale widzisz, no Mikołów mniejszy, jeździ się, znaczy Mikołów jako większe miasto, większe miasto, 40 tauzenów, tu 20 tauzenów kaś, ale terytorialnie dzisiaj to całkiem Łożesze, no, ale tu widać, że to jest richtig miasto, a tam Mikołów to widać chyba jakoś wieś, nie? Zdecydowanie większy Bahnhof, te typowe takie żelazne konstrukcje peronów, praktycznie na całej długości zadaszone. Dzisiaj praktycznie jest to jedynie taki relikt. Na koniec przyjechaliśmy do Hornontowic. Niektórzy powiedzą, no tutaj nie ma żadnych glajzów, no bo nie ma, no ale były. Od 1888 roku, w 1983 roku zelektryfikowano ta linia, a w 1995 roku zawieszono ruch pasażerski. 3 lata nieskorzej zlikwidowano atrakcje i jeszcze pora lotnie skorzej rozebrano glajzy i tutaj już nic nie ma, ino je stary budynek Bahnhofa, kaj dzisiaj je lokal 30 łozie. Praktycznie, bar na dworcu. praktycznie jakby ktoś tak przyszedł, to by w życiu nie powiedział, że właśnie w tym miejscu tutaj, jak jest tutaj ten przystanek, jak tutaj jest te krzoki, w tym miejscu można było wsiąść i pojechać do Gliwic. Do centrum miasta, z wielkiego miasta można było wsiąść i pewnie jakieś 10, może minut 15 być w Gliwicach. Jeszcze inno zaznacza, że ta atrakcja jest zlikwidowana na takim kąsku Orzesze Chudy. Między Orzeszem a tam grubą Budryk, bo dalej jest normalnie ruch towarowy do dzisiaj. Czyli co, tu były normalnie szlabany, ta cesta była, Normalnie były szlabany. I to się łączyło z Łożeszem albo jak? Właśnie nie wiem skąd to było sterowane, czy stąd, czy z Łożeszu. Tego akurat nie wiem. Dobre, to tu tyle. Jeszcze trzeba wspomnieć w powiecie mikołowskim o CPK, Centralny Port Komunikacyjny Bana srogiej gibkości. I no, tak niektórzy się starają, a moim zdaniem to w ogóle nie powstanie. I to tak się nie tropcie tym, bo nic z tego moim zdaniem nie będzie. Nie wiem jak twoim zdaniem. No moim zdaniem, no na razie temat ucichł, no ale dobrze, że jest ten temat nagłaśniany, głupota. że te głupota, nowe chałupy są w planach do wyburzenia, moim zdaniem to nie powinno tak być, no i a tym bardziej, że żadnych korzyści oficjalnie z tego nie mamy. Fajne jest samo, żeby było. Tak w ogóle my są na granicy Mikołowa, Bujakowa, tak kanał, bo tam już widzę tabórka. Jak to podsumować? Bana w krysie
No ja Kreisnik. przynajmniej uważam, że kiedyś to była naprawdę sporo sieć, ogromną, można było praktycznie zewsząd pojechać wszędzie. No teraz już jest to niestety fez okrojone, to było widać w paru miejscach, co my byli. No mam nadzieję, że plany odbudowy i jakieś takie plany by się przydały, żeby znowu mogło tutaj ten ruch taki, to życie kolejowe wrócić. Dobre, dziękuję Ci pięknie, Również Adam. dziękuję. I myślę, że jeszcze nie raz będziesz gościć Chętnie. na kanale Śląsko Miło Rajza. było. Abonirujcie, no Piździ Fest, śniega na suło. To się ściemnia pomału, Ja, więc... takie będą filmy, myślę, że za tydzień albo za 2 tygodnie też takie z okolic. Abonirujcie, filujcie Facebook, Instagram i widzimy się jeszcze, mam nadzieję, że kiedyś z Adamem Pewnie. powcie się. Czymcie się.